Omukaikuru Veronica Rukore ow'emyaka 91 y'obukuru okuruga omu kyaro kya Kirigima omuri Butare omuri Kahunga Ntungamo tumushangire omu maka ge ashobangiriirwe bwanyima y'omutabani okuguza orutookye rwe. Omukaikuru ogu atekyereriize obusaasi n'enaku ei arikurabamu. Nabwo omutabani wangye nabwo agasindika ngu gufe, omushango guhwe. Mbwenu obu oriya ninkiriza amaguru, amaguru tingakiriza, amaju gakazimba, ebigyere nibihaga. Naatebya ngu okwiha bamubinga omu rutookye rw'emyaka ena ehweire, akaza omu b'obushoboorozi beitu baremirwe okumuhwera. Mbwenu ekirikunsaasa kushaba gavumenti hati omushango gutwasya emyaka ena, ogu oguri omu musiri n'omwaka gwa kataano. Abaramuzi ba Ntungamo bakaza aha bituga. Hati Veronica nasiiba kwe akahunga aku abanyambabazi barikumugabira naakateeka kyakiro. Omukaikuru ogu enju ye ei arikutuuramu obwahati etegirwe emiti ngu etakagwa kandi enjura ku erikugwa emuhweraho amabaati nigatura. Nindwire nintambirwa abanyabuzaare, rwanshonya rwantambikire akahunga. Mbwenu nabo bagyeze ngu nitwija kurugaho tubagwere, nabo batiinire. Nibakugira ngu nibakwita nogumizamu. Twagambaho na n'omutabani Wilson Bitwabaabo orikujunaanwa aha simu. Ekibanja kikaba kiri ekyangye na hati naija nakigura. Hati ku nakigurize bo ngu nibenda bakiija kuba ekyabo. Tiine endagaano, tiine abajurizi, tiine ab'okukimanya. Hati murumuna wangye we ku arugire aha mpaho yaagaruka yaaza omuri imwe ab'amahurire, ariyo naareeta amahurire naabiiha, nyowe niinyenda kwita maawe ngu ahabw'okuba nayenda bankwate bante omu kihome. Maawe bakamutsiba omushango bagubingira omu kooti emirundi erikushika eshatu. Owaakubaasa kuba naayenda kuyamba omukaikuru ogu naabaasa kuteera aha simu eya ziro mushanju munaana munaana, ziro itaano, nkaga na ishatu, ashatu na munaana nainga eya ziro mushanju itaano mushanju, kyenda na ibiri, ana na itaano, kyenda na mwenda eri omu maziina ga Sylvia Kyasiimire. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.